Jo, do si mer erëm no enger kuerzer Paus op op Twitch, wou mer e bësse erëm Levele gefarmt hunn. Ech mengen, haut geméint, mer ware lescht Kéier bäi zwee ukomm just nach. Hu mer elo hei nach eng Kéier Level, e Level-Level souzesoen, e Liewe-Level kéint een en nennen. Ech weess net, hat mer hei an der Belsch scho virdrun? Ech hu guer net virdrun opgepasst. Jo, mir haten een. Haten schonn, okay. Jo, jo. Da gi mer eis déi puer extra nach sichen. Vermutlech och Final Boss haut. Jo. Gutt, dann huelen ech mer déi kleng Champignonen, du gis fir d'Schlëssel, ne? Grouss, jo. Respektiv Wahrscheinlechkeet ass grouss, datt mer. Dat wëll ech lo. Ah, de Schlëssel gëtt bei mech, okay, cool. Lafe grad zwee Leit no, also elo hu mer e bëssen agekesselt gehat. Bon, mir sinn op 20, also mir hunn d'Mini-Zil erreecht, okay, dat geet och esou. Sou. Okay. Da bis mer op 25 sinn an dann äh, stellen mer eis nach haut der Challenge fir de Mini-Mario-Level a mir hunn wëlles de Boss-Level ze maachen. Ech kucken 300 bestëmmt op, well du weess wéi et ass, wann ee Boss-Level mécht an et huet net opgeholl. Ja, dat ass wéi. Dat deet wéi. Meeschtens ass de leschte Part vum Projet och ëmmer deen, deen wou eppes schif geet. Okay, let's go. Mini-Mario-Level och säit laanger Zäit erëm ee fir mech, wou ech net gespillt hunn. Ech muss mer dat elo eng ukucken. Sinn ech och gespaant. Mir haten virdrun eng Kéier off, off, off recording gesot, ween folleg elo déi 6 Mini-Marien do? Ok, han ech gesinn, et muss een zwee Schlëssele sammelen. Äh, dir, ne? Wéi et ausgesäit. Mir just, ok. Ok, du muss oppassen, ech muss just mathëllefen. Hei hu mer schonn de Problem dann, jo, da kënne mer schonn Neistart maachen. Do däerfe mer de Knäppchen net drécken. Ech hu Schalter net gedréckt, muss en en drécken? Ah, de gielen, has du de giele gedréckt? De giele muss, muss gedréckt ginn. Moment, ech muss do mat rof, oder? Ja, nee, ech kommen elo net drop. Dat heescht, si kënnen dee Schlëssel asammelen. Respektiv, ech maachen elo hei am Fong mol. Mhm. Da sinn se do mol safe. Sou, elo mol e bëssen hei iwwerleeën, also. Also mir brauchen. Ach, hei ass erëm een net matgaang. Dat gëtt an der Extrawelt nach witzeg. Hast du gesi wéi knapp dat do lo scho rëm war? Ja. So, an da muss ech mol vläit erofkommen, denken ech, ne? Äh, Da waart, si kënnen lo lafen hei, dir no, ne? Ja. si kënnen lo hei mol, da gi mer den O sichen. Mhm. Pass op, net dass se an d'Laser Ja. ranrennen. Bloe Knäppchen man, ne? Jo, do misst, do misst du elo maache Ja, goen. dann ginn ech de bloe Knäppchen drécken. Okay, dat Meng heescht, déi Fro ass- lafen do elo duerch an ech ka ganz rof. Ech waren elo mol hei. Muss nach een den Schlüssel do ewell sichen. Ja. Ah, da man ech dat. Kënns du do drënner? Ja. De Problem ass, müssen hei och. Kommen se elo erëm erof? Okay, se kommen erof. Wéi komme si elo erop? Ah, iwwer den Trampolin. Dat ass, wou war d'Këscht? D'Këscht ass do Déi ass hei uewen, okay. Ja, du roude Knäppchen drécken. Ja, de roude Knäppchen drécken, ja, okay, dann hu mer et geléist. Äh, wat eben elo nei war, war um Schlëssel, deen den Erik do elo gemeet huet. Mee soss, fir de Rescht war elo net all ze vill. An si lafen dir no. Elo gesi mer beim Final Boss, ob. Tëscht hei an Äh, hei. komme si lo net dorop. Kann een déi, nee, ja, kann een se net. Moment, wer kommen déi net hei? Nee, d'Poubelle Du muss eng Poubelle siche goen. Ah, hei okay, opstellen. geht schnell. Mir hunn 28 Sekonnen. Scheiße. Ja, Do gëtt interessant. Da war da awer nach Äh, bis wo muss du hin? gemerkt- Wo muss Du hin? muss riets och du muss heihinner kommen. Okay. Ich mam Trampolin rophuelen, ne? Ja, nee, ich komme da Wir nicht. kommen do net ënner blockéiert. Okay. Ech maachen Neistart Ja. fir d'Liewen ze saven, mee bal hat mer gepackt, mee dann äh, da war däin deng Intuitioun war gutt am Sënn vun äh, sou ech maache mol hei. Passt du op si op, ech gi schon Ja. erof. Ech kucken dann d'Poubelle och schon matzebréngen. Ah, blo Knäppchen muss ech drécken, true. Dat do gëtt elo schon geféierlech. Ech hu se elo scho gespléckt, dat ass guer net gutt. Autsch. Si sinn dohannen, nur safe, okay. So, rof hei. Ech séchere si hei eng Kéier. Ja, Muss si se sinn an der sinn. Bubble. Ja. Dann äh, Si sinn dohinne elo ganz safe, oder wéi? kucken eng Kéier just. Ja, déi maachen do Paus. Okay. Ah nee, se fanne mech net. Okay, lo hu se mech fonnt. Du kéints theoretesch elo schonn déi Dreckskëscht do siche goen. Komm, se sinn drof, ech gesinn hei näischt. Soss muss elo scho bal bësse sinn. Ech géint de Schalter mol drécken, ja. Dann kënnen déi scho mol net méi stierwen. Eng Etapp kann ech scho virun hei trëppelen. An da geet d'Poubelle mat. Ech däerf elo nach net drécken, well du kënns soss hei net laanscht. Ja, genau. Dat heescht, do stellt, du muss eben elo iwwer den Trampolin. Sou, elo drécken ech. An da muss du iwwer den Trampolin se nach do erop kréien. Mm. Dann do op den Eck eben. Ja, ja. Stellen, ja. Ähm, voilà, gehst du lo nach eng Kéier zréck de Schlëssel sichen, an der Zäit äh, guidéieren ech se hei erop. Äh, jo. Mee do brauch ech e Schalter, ne? Ah, wa si do Dee kann ech der siche goen. Wann se lo all hei sinn. Dat ass de bloe Schalter, deen ass hei ënnen. Respektiv hei misst och goen. Ah nee, geet net, scheisse. Okay, dat do gëtt interessant. Dout, renn méi schnell! Ah, ech komm net duerch. Ech ginn erop. Kanns de Trick maachen, ja. Dat misst duergoen. Ja, dat pack mer. 6 Marvel, 7 Sekonnen. Easy. Dann nach dat do maachen. Dat hat ech eng Kéier krut. Ech hunn der Këscht net gedréckt gehat, du sinn ech géi eriwwer gaangen. Nice, also war cool den Ofschlosslauf vun der Finsterstadt. Ähm, Elo Bosszäit. Hätt awer och ëm alleng schwiereg gewiescht déi Dreckskëscht do erof sichen ze goen. Also dat hu se nach wierklech dreckeg gemeet, well ech hat wierklech gemengt easy peasy mir net gepackt. Mhm. Sou, Bosszäit ouni Paus, ouni näischt, stierze mer eis do direkt eran. Dat do gesäit ganz interessant aus. Okay. Also mir därfen net getraff ginn, soss verléiere mer Minimarius, ne? Jo, do gesäis de, dat war schon Test. Dat do gëtt schwéier. An mir mussen dee Bob Wir mussen ëmmer an der Kombinatioun bleiwen zu zwee. Ja, dee rullt bei hien, okay. Da ginn ech mol erop. Mol einfach offahren. Ja, ja. Dat muss just eng Kéier de Knäppche gedréckt hunn. Hä, ass dat elo ëmmer korrekt? Nee, dat ka jo net sinn. Ah, hie kann de Knäppchen och drécken. Yeah. Sorry, lass mal Neustart machen. Ja, okay, dat hunn ech mol guer net gemierkt, hien huet och de Knäppchen. Ja. Dat fält bal guer net op, mee. Hien huet e just zu spéit gedréckt. Dat ass machbar, mengen ech. Bon, ech ginn enk als éischt duerch. Ja. Ah, déi Bomb ass duerch. Okay, da muss mer waarden. Waart, Knäppche stëmmt, Knäppche stëmmt. Wollt scho riwwer. Net schlëmm. Bah, du kanns do waarden, dann gees du déi éischt Kéier de Knäppchen do drécken. So, dat ass den éischten. Hien huet 4 Liewen, okay. Ja, dann. Wëll eriwwer kommen, wëll ech do net eng Kéier an d'Luucht muss sprangen, fir de Knäppchen Ah, okay, okay. Hei ass de Risiko, dat ech net drop kommen. Ech kann dech och ropschécken, ne? Ah, nee, äh, dach, geet. Ja, geet. Ech man als éischt de Knäppchen. Also ech kommen hei lo schwéier un de Knäppchen. Ne? So, dat ass jo lo en Hit fir hien. Wenn de Knäppchen net betätigt, ja. Voilà. Bist du den nächste Knäppchen? Voll, was ich komme hei net bei de Knäppchen. Hien huet gedréckt. Ja, dat ass de Ech muss ah. der aner Säit. Ah, okay, okay. Do. Okay, dat ass machbar. Mir mussen iech si bëssen eis nach méi clever uleeën. Du gehst fir d'éischt. Nee, nee, dat, dat war net gutt. Ah, dat, dat ass Multitask. Du musst warten, du, du musst du warten. Okay, ich meine als éischt. Scheiße. Dat ass scho gutt, mengen ech. Yes, éischten Treffer. So, ech kucken, ob hien en dréckt. Stëmmt nach ëmmer. Hien, hien dréckt den, Iwwerleet. hien dréckt den. Sorry. Ass vläicht besser, wa mer dat och mol geléiert. Boah, ech man et, ech man, ech ginn bis ganz hannen hinner. Ja. Na, an du drécks dann den drëtte Knäppche réischt. Mhm. Ah, ech, ech wëll do riwwer kommen. Nee, mee de Ah, wëlls du dann als éischt goen? Nee, mee ech, also meng Idee ass et, ech wëll gär riets do stoen. Ja, ja, okay, okay. Ech bleiwen einfach stoen. Six hours later. Na, dat do ass Ja, passt schon, einfach passt schon. Eng Problem vu Koordinatioun e bëssen, déi mer grad hunn. Ech froe mech grad déi ganz Zäit, wisou sinn och zwee? Kann een net mat engem just schaffen theoretesch? Dach, du kanns mat engem schaffen. Ja. Okay, en huet e gedréckt. Du muss Knäppchen drécken. Ach so. Ah. Wéi ginn ech déi lo lass, ouni dass ech getappt ginn? Okay. Mëss du et? Ja, ech kommen do net driwwer. Okay, okay. Ech muss riets dovun och stoen. Oder du kucks einfach no an ech spille lo. Dann kënne mer och probéieren eng Kéier. Okay, passt op, ech besiege lo de Boss. Et sinn jo nëmme 4 Hits, ne? Ja, Keng Iwwerraschung. So, was sinn op Vir gedréckt, schnell gedréckt, ne? Ja. Okay. Ah, guck, Baby Park, ist ja mal ënnen. Mhm. Een huet e gedréckt. Mir wäerten nach eng Kéier drécken, oder? Das Okay, okay. Mengen net, dat do klappt net an. Aus hien ass lo, hien dréckt elo och, wann ech en drécken. Ah, scheisse. Okay, lo oppassen. Ja, okay, mir hunn en. Let's go! Also am Fong misst ech lo Luigi sinn, dat Mary Carrot. Also ech, ech, ech bräicht lo just eng Tut Chips. Äh, Problem ass zu zwee, Dir hutt gemierkt, mir hunn et net hikrut einfach. Ech si vläit ze blöd, mee ech si sou, Koordinatioun huet der net gematcht, Punkt. En plus am, am, am Gold-Modus hu mir eréischt 11 Minutte gespillt, also puh. Wéi gutt. Wéi gutt. Mee souwäit ech weess ass et lo eriwwer, mir kréie lo nei Reegelen, dat gëtt zimlech cool. Ausser mir kréie lo Credits. Kréie mer lo vläit scho Credits? Cutscene. Oh nee, de Sak ass eidel. Keng Spillsaache méi do. Oh no. Ah ja, hie klaut elo d'Toad, sou war dat iergendwéi, ne? An Ah ja, das d'Baby Mario Toys, déi. Déi sinn nach Sak benotzen, net just. Ja, d'Mini Mario Toys hëllefen eis elo. Iergendwéi sou war dat. Dat heescht, geet elo virun einfach. Ja. Geet jetzt nach eng Kéier virun. Ech ass nach eng Kéier Boss. Genau, déi si lo agespaart. Ja, genau, genau. Let's go. Lo ass einfach. Äh, Toad befreien, ja. Ech ginn hei de Schlëssel. Autsch. Okay, dat ass oldschool-méisseg dann opgebaut mat. Äh, du gees rof. Okay, dann kucken ech déi Gillen ze fannen. Ah, scheisse. Déi hunn kee Countdown. Ah dach, hä? Elo ass elo bei mir gespawnt, lol. Okay. Hä? Den ass rëm verschwonn. Okay, ech hu rout, ech hu rout. Ech ginn elo erof. Okay, éischten Toad befreit. Mir hunn 270 Sekonnen. Boah, ech hu mech elo grad net méi erëmfonnt, well zwee Toads do stoungen. Mhm, nice. Ja. Ein ass verschwunden. Ja. Dat ass de schwéiersten am Fong. Ja. Äh, de Gielen ass lo net méi gespawnt, läit dee lo do ënne erëm? Nee, ass kee grad do. Mhm, okay. Ups. Si Spawning 10, okay, doch. Ah, du hast ihn. Also, sie Mit dem verpufft dran, oder? Den kriegen wir noch. Okay, ich schön. probiere grad d'Logik ze verstoen vun dem. Ah, der geht an déi Richtung. Scheiße. Ja, also nicht, dass man muss stierwen. Ja, ja. Ech ginn e sicher. Yes. Ghost Pass kënnt. Da muss man nach bei den Donkey rop, ne? Ähm, warum wir gehen heem befreien. Meins. Das ist so krass, dass den, dass den, sinn ech drop? Ja. Dass dee sou séier eng wechploppt. So. Nice. Probier lo op hien ze sprangen, ne? Ups. Wat geschitt lo? Äh, ich wees net wat lo geschitt, mee Donkey hitten geet net. Oder muss ee vläicht Phasen op hien sou lenken? Phas, also, ah, si, Oh, si lo grad. si hëllefen Ah, okay, engem okay. gären elo. Gi mer mol kucken, I guess. Äh, okay, cool. Toad Ah, ass dat, ganz. ah, lo dru mer dat op an dann hitte mer hien. Ja. Okay. D'Fro ass wéi wéi oft. Dat ass just op si dat. Yes. Si back. Ech will Ah, ich kann dech hei ropcheaten. Okay. Gehst du hin? Kënnt lo keen, lo komme just déi kleng Panazeen. Ja, ja, oppass, oppass. Ah, scheiße. Anere Wee. Ah, Fass fällt rum. Da Da waren wir op den Toad drin. Irgendwie. Wir musse waarde bis hien. Äh, Dee muss den anere Wee goen. Den anere Wee ass hei ass den richtege Wee. Et ass huelen Toadstick haut dat grousst Fass lo. Ja, si ginn et okay. sichen. Nice. Dat ass richteg béis gemeet dat. Wärst du gerne fir? Ja. Guck wéi gutt ech dat kann. Oh Gott. Ja, dat ass sou gutt, dass de Wee och drun net. Ja, ja, mir mussen esou Zickzack, awer uewe muss man halt no lénks goen. Okay, da muss man awer grouss Phas fahren. 100 Sekonnen. Ah, okay, passt. Nee. Ah. Despawn. Bist du? Ja. Okay. Nice. Yes. Ja, kann, ich mein, ganz vorbei. Mhm. War wann du stehst, mir das ist egal, wann man steht, der Kampf geht trotzdem weiter. Oh, shit. Ah, er freut sich, weil ich mich geopfert habe. Ui. Jo. So, der hat mir d'Waasser erofgehaangen. Nee, lo schmeißt du vun do ënnen d'Waasser erof. Dat hat schon awer gemacht. Ah, dat heescht, d'Toads bréngen eis lo rëm dat Toads ginn nächst eng Kéier sichen an ëmmer eng Etapp méi déif. Ja. Okay. Ass jo wierklech sou. Jo, ech hoffe mol. Ja, do kënnt et. Do kënnt et. Okay, et jo. Ah, sitzt méi Faassen ewéi oppassen. Dofir kënnt nach e Pickegt, ne? Dach, dach, eng zweet, nach eng Kéier hunn dat mécht, gell? Si hei safe, jo. Okay, hunn awer mat. Hunn nach séier zrëck. 22 Sekonnen. Hm. Ja, muss jo nach, do gëtt knapp. Oh nee, dat gëtt knapp. Mee et ass en coole Boss. Ja, coolen Boss fir d'Finale. Kënnt direkt, kënnt direkt. Oh, Moment, dat. Egal, wer sowieso verloren Nee, mir wëssen elo mol wat geschitt, dat ass jo scho mol gutt. Ah, mir An kommen direkt dat an Schéinst, ja, Pass. ja, mir hunn dann einfach wahrscheinlech scho méi Zäit wéi virdrunner. Pass, Pass. Ja. An hien ass awer dann Dat so. hei ass, en ass nach ganz Ja, uewen, okay. okay. Nee, mir wësse jo elo, wou mer eis bësse mussen drunhalen. Natierlech, et hëlt vill Zäit, wann en Toad, wann déi 3 Toadies et musse siche goen, oder? Ech ginn et net sichen, well ech scho soss tot sinn. So, Soss bass de tot. Ja. Dee war gutt. Eng Kéier ofwaarden. Mhm. Kënnt nach eng Kéier eppes. Mm, kanns du. Ech well an der Cutscene hei stoen. Oh mein Ech hat elo scho gefaart. Hues du elo Ripp oder? Anscheinend net. Ech hat elo scho wierklech gefaart. Ech weess net, wat ech schwätze mol hei of. So muss man ofwaarden. Ja. Misste besser Zäit fir drënner der ja. 20 Sekunden. Natierlech dat huet ëmmer Zäit, well plus 3 Tour ja, dat natierlech eng schéin eng schéin äh, Grafik am Sënn vun Ech mengen Also déi wiesselen net ëmmer d'Richtung. Ja, das, das méi random. Bock hunn, oder? Ech ginn einfach sagen. Mhm. Da muss man schon Switch oder wir machen einen Cheater-Trick. Gëtt dee lo a meng Richtung? Nee, natierlech. Okay. Was Ich war nach een. Ah, en huet sech gefreet, ech hat kéinten drop goen. Du kannst normalerweise auch schon schießen. Nice. Okay, noch ein Player. Wir sind guter Dinge. Mir hunn 9 Liewen, mir packen dat. Ja. Also, ich meine, hei si mer och safe, wa mer esou do wann. Jo, iwwert deem si mer elo safe, ne? Mir mussen d'Phas 50 kommen. Do kënnt et. Okay, da ginn mer dat. Ech loossen dir déi grouss Éier fir dat do ze finishen. Ech finishen deen do. Déi, déi maachen wéi wann. Wann s du op sengem Zwëschestéck stees, da bass du Ja, ëmmer da safe. si mer safe. Ech ginn op d'Säit. Mengs dat gëtt eppes sonst hei? Probéier. Nein. Oh mäi Gott. Ja, dann sprang ech riwwer. Damn it. Dat huet mech awer iergendwéi kee Liewe kascht. Ech sinn net Nee, dat ass, gestuerwen. dat ass kee Liewe ginn, mee mir packen zäitlech wahrscheinlech elo net. Ah, ja. Bis si sekonneméisseg. Toad, wat virun? Virun! Dat ass, komm, bis ech d'Tür ass vill ze laang. Mee lo starte mer op där Phas, ne? Ech menge erëm vu ganz uewen. Ah, vu ganz uewen. Vu ganz Okay, uewen. okay. Ä bon, mir wësse wéi mer hei einfach ofwaarden. Ja. Dat heescht net all ze midd laang. Sou krass, du verléiers 20 Sekonne fir dat Ziel siche goen. Mhm. Dat ass eng hallef Minutt. So, dann nach hei oppassen, dass mer do net getraff ginn. Da muss de riwwer kommen. Oder mir kënnen Cheaten. Kann theoretisch, ja. Kéinten och Trampolin man. Waarde mol. Uh. Äh. Nee, Sprong packen ech net. Super, ja. Okay. Nice. Let's go. Toads, mach virun! Da kéinte mir soll eng erofkommen, well ech gesi lo net mehr, dat ass de Problem. Ja, dat ass e bësse blöd am Zweespillermodus. Ja, safe, ne? Ja. Guck ech mal näischt. Oh mäi Gott! Voll ausprobéieren. Ja, de packen mer och schon. Scheiße. Mécht awer Spaass. Mat 5 Liewen. Ah, kréie mer elo hin. Mir ginn net sou oft getraff, mir kréien dat Fastest net dorop. Da kënnt et schon. Also, sie ginn net getraff. Wat ass eng hallef? Sie ginn einfach net getraff. Ech maachen einfach näischt, mä dat ass komplett drun. Ech maachen eigentlech awer. Ja, warte, ech muss lo. Schwéier léieren an erliewen, ne? Ja. Äh, an déi Richtung, ne? Ja. Lul. Mhm. Ja. Also klappt es schon Donkey Kong Arcade zu 2. Da siehst du. Ich geh dazwischen. Du gehst zwischen. Ah, da. Du bist dran, oder? Nice. So. Ja, nice. So. Die lescht Meter kréie mer och. Theoretesch muss mer safe sinn. Ja. Wie geet erof? Ech kucken erof ze goen. Ah, das guer net sou wäit, oh mei. Ech muss elo kucken de Rhythmus ze breaken. Das war's. Lénks an zack. Let's go! Uh, ja, trëppel eem op Déngen, den armen Donkey. Oh mein Gott, déi man et wierklech! Déi Cutscene ass Gönnung, déi ass wierklech schéin. Richteg nice, also ech hat ech hunn d'Spill blind gespillt, du hues du hues dech schonn drun erënnert mengen ech e bëssen. Net wierklech, Net wierklech, jo. Mee d'Grafik ass staark. Also fréier hues de näischt erkannt. Hey, Credits! Credits, we did it! Wéi méchs du et ëmmer? Fazit oder? Fazit, jo. Fazit, let's go. Ech denken, mir hu lo bal 20 Folgen de Projet hei gemeet. An et geet nach weider. Geet nach virun, mee d'Haaptstory ass mol duerch. Dat ass d'Mindestzil gewiescht an ech sinn um Iwwerleeën, vläit déi schwéier Levelen einfach als Stream-Session ze maachen. Dat muss ech mer nach duerch de Kapp goe loossen. Mee deen heiten Film, also deen heiten Deel kënnt elo eréischt am Oktober esouguer eraus. Dat heescht, mir hunn nach laang Zäit, fir eis dat duerch de Kapp goen ze loossen. Wann ee wierklech bedenkt, op der Switch aktuell hues net vill Spiller, si maache vill Remakes, mee wann der wierklech hei e Remake wëllt hunn, plus dir eng Kéier e Kolleeg deen Zäit huet, ass d'Zweet richteg gebockt. D'Ufankslevelen kann ee wann eleng maachen, déi waren tutorialméisseg gutt, d'haten dat och schonn Trollmoment, ech mengen d'Äiswelt an d'Bommelevelen hat der iech jo scho gutt ugekuckt. Jo mee Pakt Mike. Also ech hunn déi éischt Kéier gespillt, ech sinn deck zefridden an et huet meng ech 30 oder 40 Euro just nach kascht, well de Remake war fir esou e klengt Summerspillche, wat bei mir jo war. Plus einfach och wéi s de hei liest bäi der Voice Charles Martinet ass nach eng Kéier dobäi gewiescht erëm, well et e Remake ass. Genau, ech mengen du hues et 2004 gespillt, et huet der awer och Spaass gemaach haut eng Kéier de Schluss och erëm ze spillen. Jo genau, also ech fannen d'Steierung ass effektiv extrem gutt geléist. Spillt sech alles super gutt an wéi gesot den Zwee-Spiller-Modus huet mech perséinlech iwwerrascht. Fréier war dat net sou. Fréier war dat e rengen Singleplayer um Game Boy Advance. Also och mat Link-Kabel ass näischt gelaf, mee dat huet mer richteg Spaass gemaat. Ass cool zesummen déi Levelen ze spillen. An ech mengen et war och, mir haten Munteres Miniland, dat war deemools um DS guer net drop, oder war et Game Boy? Ech weess et net, war et Game Boy Advance? Game Boy Advance. Do hunn awer eppes probéiert. Natierlech, mer sinn éierlech, se hätte kënne vill méi nach drabauen, well dat do ass sou e Spill, dat hues aus dem Schaf geholl, komm mir releasen de Remake eng Kéier an dann hu mer erëm e puer Sue verdéngt. Se hunn d'Sue bei mir verdéngt an wierklech fir e klenge Let's Play huet d'Spill definitiv gelount, fir och Youtube-Content a fir op Team Lëtzebuerg ze maachen. Voilà, wann der wierklech e Spill nach sicht, respektiv déi aner Optioun, déi ech hei an de Raum geheien, déi Let's Play gekuckt hunn, Dir hutt et am Déngens gesi gehat, et sinn 3 Späicherplazen. Ech kann d'Spill och engem léinen oder sou. Also ech wäert eben elo nach déi, et gi warscheinlech Master-Levelen oder wéi nennen déi déi Levelen elo warscheinlech nach, ne? Oder Engen déi heeschen Extra Worlds. Extra World oder sou, voilà, déi wäerte mer nach maachen. Mee d'Haaptstory ass duerch. Ech mengen, Dir gesitt elo normalerweis och d'Bild, wat ech hei ëmmer als Background hat vum Stream. Maja, mir soe Merci fir d'Spillen. Klicke mer elo mol eng Kéier op elo nach eppes geschitt. Oder ob mer do wierklech nach musse viruspillen, fir dann eng weider Cutscene ze kréien, well ech weess wierklech, et kënnt eng Bestzäitmodus. Ok, Speedrunner. Speedrunner. Ah, dat ass awer nicht, net am Zwee-Spiller-Modus. Ok, awer du kanns elo speedrunnen. Dat heescht, ech kann alles eng Kéier duerchwaschen. Dat heescht, kéint een op Offline-Events och Challenges nach abauen, fir Profila, oh Profilamnesie hei. Oh. Da sinn ech mol gespaant wat elo nach alles kënnt. Voilà, d'Cutscene geet nach virun. Ja, elo klaut den Toad oder iergend esou eppes war et. Ah nee. An geet virun da wahrscheinlech. Dat sinn awer déi Profi-Level wahrscheinlech. Ah Mario komm, gönn him einfach déi 6 Mini-Marios do. De Spaass geet dann virun, mir hunn eben esou en Zwëschestéck gepackt. Kucken eis just u wat elo nach alles do erëm ugewise gëtt oder net. Ok, World 1 Plus heescht dat dann. Mee dee maache mer an engem aner Part. An ech mengen den Eric gëtt och hongreg, sou dass mer dat dann eng aner Kéier maachen oder am Eenzelmodus. Mir gesinn dat, do kënne mer eis nach laang Gedanke maachen. Merci fir d'Nokucken. D'Geschicht geet jo hei da wéi virun a wéi et ausgesäit. Jo, just dass et halt elo e bëssen anescht gespillt gëtt. Ja. Also mir gesinn hei sinn zwou Ex, dat sinn Ex, dat ass eng Extrawelt einfach. An du kanns herno nach déi drëtt Welt fräikafen oder wéi? So hei ass dann sou Pro wahrscheinlech verschidden Leveln déi sinn eng Kéier op méi heavy gemeet hunn, also verschidde Remakes. An hei ass da Pro 2 wou s de nach déi theoretesch kënne mer déi all, kéinte mer se all eis fräischalten. Also du muss 128 Stäre maachen, dat heescht du muss wahrscheinlech zum Schluss, ech maachen elo mol d'Rechnung, ka gutt sinn dat mer do, respektiv do ass och elo e Krees ënne bäi. Jo du muss elo deng Du muss dat elo och nach esou schnell wéi méiglech man. An dat ass eppes wat een am Koop jo souwisou net spille kann. Mee dann dréck eng op X. Hei elo op X oder? Jo. Bësse. Ja, ja, dréck mol OK. Dich, du muss wahrscheinlich all Level eng. Ah, guck, du muss an 18 Sekonnen den Level Dat heescht, déi muss ech dann alleguer packe fir da wahrscheinlich nach e Stär ze kréien, huelen ech un. Ja, genau, genau. Dat gouf et mengen ech fréier net. An ech mengen déi Pro-Levele goufen et halt och net. Dat entscheet dann de Ben, ob der dat nach gesitt am Projet, mee dat ass dann anscheinend neie Content. Also dat hei fir all Level eng Kéier ze spillen ass fir op Youtube meng ech, do si mer eis eens, dat ass e bëssen, dat si Streaming-Owenter wou een dat mécht. Oh, elo gëtt awer schonn e bësse knapp. Okay. Ja, okay, dat gëtt interessant. Ech am Ufank schon. Also dat gëtt dann déi Mee du hast, du hast jo wéinst mol, du verléiers keng Liewen, meng ech. Ass einfach just. Äh, du muss et nei man Ja. dann, ja. Mee dann have fun an der Welt 8 do mat deene 6 Levelen. Ja, dat gëtt ganz, oder? Dat huet jo zu Ja, zweet ja, schon net da sinn geklappt. ech sicher erëm ze lues, mä do kucken. Dat do ass eng Challenge, mä fir dat op YouTube alles eropzelueden, dat do ass, wann een owes Zäit a Loscht huet, denke do. Kanns du hei net, ja genau. Merci fir den Tipp. Ass et awer méiglech. Dat heescht do kann een och nach Rekorder maachen, nei Beschtzäiten. Do kriss de Stär oder wéi? Da maache mol Ender. Kréie mer da lo nach e Stär wahrscheinlech. Lo et kënnt op eng gëllen. Ah okay. Dat heescht ass optional mengen ech, wa mer do eis eens sinn. Also ech géif soen, dat ass net optional, well et gëtt ugewisen. Dat ass ok. Eigentlech de Problem, wou soll mer do nach 64 Stär? Jo, an deenen 3 Welt plus. Ah, dat sinn 3 Welt plus. Normal sinn et 3 Welten, jo. Dat kéint hikommen. Mä jo, et ass nach e bëssen eppes ze dinn. Ech iwwerleeë mer dat nach dräimol. Ech géif soen, déi Welt plussen, déi wäerte mer nach zesummen am. Um Youtube Channel an Twitch maachen, mee dat e bëssen no enger Paus, well ech hu bal, ech mengen 10 oder 15 Videodateien. Ok, hei ass elo schéin den Donkey Kong nach mat engem schéine Bildchen. Ech menge mat deem Bildche loossen ech iech och, well do uewe gesitt mir keng Liewe méi an ech ginn hongreg an ech mengen do reed een. Yes. Décke Merci fir d'Nokucken. Merci och fir de Youtube Projet ze vill. Geet viru, mee mat enger méi laanger Paus wat d'Ophuele geet, bis ech emol alles verschafft hunn. Hues du nach eppes ze soen? Nee, nee, et huet Spaass gemaach derbäi ze sinn an den Zwee-Spiller-Modus ze testen. An wéi gesot, wann een d'Méiglechkeet huet mat sengem Brudder oder sou ze spillen, maacht et! Voilà, dat war d'Äntwert. Merci fir d'Nokucken. Bis dann an ciao ciao.